Bien sûr, on aurait pu vivre de couleurs et d'air pur, de noirs et de blancs, se nourrir de sentiments et boire à la source les véritables nutriments, ériger nos sexes comme des monuments à la vue des étoiles et de leurs habitants, et déduire nos âges du nombre de printemps, et parler avec des bruits émis par des orifices muets, et en saisir le sens. Toi et moi, sur les toits, sous la terre, nourrissant l'univers, on aurait pu, au lieu des rêves, avoir une vie, connaître le goût des sons, l'odeur des images, et détruire nos corps, brûler nos visages, se crever les yeux et avoir plusieurs noms, ou bien ne pas en avoir. De toute façon, on aurait eu en lieu et place du cœur un volcan en éruption, vomissant des larmes, abreuvant nos veines d'un liquide chaud et salé, blanc comme la neige. On aurait été, on aurait pu courir à la mort, sourire à nos pertes et ne jamais dormir. On aurait pu se comprendre, monter pour ne jamais redescendre, immobile et beau comme des églises. On aurait vu les corps tomber comme la pluie sur le pavé, comme les feuilles à l'automne, comme on tombe amoureux. Évidemment, on aurait pu, avant que la terre nous oublie, avant d'écrire nos testaments, que la drogue étouffe nos cris. Si seulement on avait su, avant que tu t'en ailles, avant que je m'enterre, et que nos yeux s'habituent à la lumière, avant qu'on diagnostique un cancer, et que je perde la raison, et que la nuit devienne le jour, et que le jour devienne l'ennui, et qu'à nos portes, les rats viennent par milliers nous montrer qu'ils écrivent leur nom sur les murs avec leur sang. Ils ont peur, hier ils n'étaient rien, demain ils ne seront plus, et ceux qui criaient la mort, demain ils penseront plus. Ils avaient su que tout s'enchaîne, les hommes les premiers, et que bientôt tous nos rêves nous auraient oubliés, qu'attirés par le vide. Même le bien pousse au suicide.